No yog keeb kwm ntu ob, pib txij li xyoo 2008 mus txog rau xyoo 2012 muaj xws li no. Ceev xeem Lis ua tus coj xyoo 2008 mus txog xyoo 2012, pawg ntseeg Huam Vam ntxiv yuav tau ib lub taub 10, siv tau ib ntus muab muag lawm. Pawg ntseeg rov yuav tau ib npum nqa suab yog 10, rov yuav tau ib lub taub tus nqi yog 32 caum. Thaum uas Pov Xeem Yaj tseem coj pawg ntseeg, xaiv tau 34 tus kawm Yexus lub neej, los txog rau xyoo 2012 tsuas tshuav 20 tus xwb. Lawv cov no thiaj kawm tiav qeb ob dua li cov vim muaj mob nkeeg thiab lwm yam, tab kaum thiaj li kawm tsis tiav. Txij li thaum Ceev Xeem Lis ua tus coj, tau muaj peb tus mus kawm rau Haj Nuam. Tus ib yog Ceev Xeem Lis, tus ob yog Tooj Rwg Xeem Thoj, tus peb yog Txhaij Xeem Lauj. Ntawm no yog 20 tus tub kawm, cov npe muaj xws li no: Looj Ceeb Xeem Lis, Nyiaj Pov Xeem Yaj, Tooj Rwg Xeem Thoj, Xov Tooj Xeem Yaj, Niam Nom Tshaj Xeem Thoj, Nyiaj Neeb Xeem Vaj, Niam Vam Xwm Xeem Thoj, Niam Num Yig Xeem Lauj, Num Yig Xeem Lauj, Paj Hnub Ci Xeem Vaj, Xeev Ntxawg Xeem Thoj, Maiv Hau Xeem Thoj, Niam Txoov Kav Thoj qeb ib, Tsav Huaj Xeem Tsab, Num Yaws Xeem Tsab, Paj Xyoob Xeem Tsab, Paj Ntsuab Xeem Tsab, Looj Hws Xeem Muas, Tsav Ntxaij Xeem Muas, Tsav Ntoo Xeem Lauj, Suab Ntxhe Xeem Vaj. Thov txim cov uas hais tag los saum no, thiab peb tau kho ntau yam los no tsis yog peb muaj dag muaj zog peb kho tau los yog peb khav tias peb keej peb yuav tau, tab sis yog peb vam Vajtswv thiab peb qhia rau peb sawv daws paub, kuv qhia rau peb sawv daws paub hais tias lub luag hauj lwm no yog Vajtswv pab. Mam li los txog txij no, tus neeg uas sau cov keeb kwm no yog Zam Tsu Xeem Thoj. Nws pib pab cov thawj coj Lis tswv yim txij li thaum Hwj Xeem Lis coj los txog rau 2002 no, Vam Txhaij Xeem Lauj los coj. Ua ntej ntawd Zam Tsu tau thov Vajtswv pab yim lub xyoo kom pawg ntseeg loj hlob, pawg ntseeg muaj ntau qhov tsis sib haum, ua Vajtswv tsaug, kuas tej ntawd cia li dhau lawm. Ua tsaug ntau.